Konyak Heritage ase de etu. Construction under process te ase. Morung bi eman bishi banai ase. Aru upor wala toh under construction te. Etu khan toh khatam hoise. This year 2024 laga Aoleang toh yate manibo koise. Konyak Heritage te. Etu construction bi khatam hwa nai eta.